Гежемизин намы, əziz dostlar, qardaşlar və bacılar, gözəl bir istedadlı gəncimiz, xanəndəmiz var. Və Hörmət İsrafilov həmişə sevindirir bizi öz gözəl səsi ilə. Bir gurultulu alqışlarımızla Hörmət qardaşımızı dəvət edək. Buyursun, biz də sevə-sevə onu eşidirik. Hörmət, xoş gördük. Sağ ol, Firuz müəllim. Bu gözəl məclisdə qarşıdan gələn yeni bayram münasibətilə hər birinizi təbrik edirəm. Və bir gözəl mahnı ilə davam etmək istərdik. Buyurun, qulaq asın. Hay maşallah! Olsun. Гьуьрмет Исрафилов. Играмеддин Исрафиловун oğlu. Bir gürültülü alkışlar gelsin. Musiqiçilər ailəsi. İgram, çox sağ ol, qardaş. Biz davam edirik. Bizim burada qonaqlarımız var. Mədəniyyət şöbəsindən.